Translation of mathematical phrases into verbal phrases. Panoorin ang video ito at ituturo ko sa iyo. Okay, so this is our topic. Translation of mathematical phrases into verbal phrases. So last topic, ano tayo? From verbal phrases to mathematical phrases. So this time, baliktarin natin. From mathematical phrases into verbal phrases. Okay? So let's have example number 1. Okay, 1/2 x + 1. So pag i-translate natin ito into verbal phrase. So 1 added to 1/2 of a number x. Ayan. So 1 is added to 1/2 of a number x. Pwede ring 1/2 of a number x plus 1. Pwede ring 1/2 of a number x increased by 1. Okay? So, number 2. 5x minus 4. So, i-translate natin yan into verbal phrase. So, the 4, pwede rin unahin mo yung 4, subtracted from the product of 5, the product of 5 and a number x. A number x. Ayan na naman si x. Okay? So, 4 subtracted from the product of 5 and a number x. Pwede ring, the product of 5 and a number x diminished by 4. Okay? So, pwede po, pwede ring, the product of 5 and a number x minus 4. Okay, nasa sayo na yan. Number 3. 3 times the quantity of x plus 6. So, gagawin mo dyan sa 3. Gawin mong thrice yan. Thrice. Since addition yung x plus 6, thrice the sum. Okay, the sum of ating magugo. Nagikat na ako. Thrice the sum of a number x and 6. Ayan. So, thrice the sum of a number x and 6. Sa muka! Excuse me. Okay, number 4. Hindi ko naikat yan. Virus yun. Okay, number 4. x² - 1. So, pag i-translate natin yan, 1 subtracted from subtracted from the square of a number x. Bakit merong a number x? Kasi nagrepresent yan ng number si x. Okay, 1 subtracted from the square of a number x. Okay, yun itong square. Pwede ring translate mo ng ganito. The square of a number x diminished by 1. The square of a number x minus 1. Okay po? Okay, number 5. 4 added to the product of 3 and a number x. Okay. 4 added to the product of 3 and a number x. Pwede ring 4 increased by the product of 3 and x. Okay? So, let's proceed to another example. Okay, number 6. 2 times the quantity of x plus 3. So, i-translate natin into verbal phrase. Twice the sum. Time dada na ni. twice the sum of a number x and 3. Okay? So twice the sum of a number x and 3. So number 7, ito. Meron pa rin 2. So meaning twice. Twice, what about this one? Okay? Twice the square. Twice the square of a product. Product of number x and number y. Sabah? Number y. Okay? Twice the square of a product of a number x and a number y. Pwede rin alisin mo yung a number, twice the square of the product of x and y. Okay, pwede rin ha. So, number 8, 5 added to 1/3 of a number x. Ayan. 5 added to 1/3 of a number x. 5 increased by 1/3 of a number x. Okay, pwede rin. So, number 9, dito, the sum of the product or a product or the product of 2 and a number A and product of 3 and a number B. Okay, so the sum of a product of 2 and a number A and a product of 3 and a number B. Okay, pwede rin idiritso mo. The product of 2 and a number A added to the product of 3 and a number B. Okay, tuyok lang, no? So, number 10, 15 multiplied by, kasi ito represent as multiplication. Multiplied by the quotient of. Pwede kayo mo gamit og the quotient of. The quotient of x and 5. Okay? 15 times the quotient of x and 5, or 15 times x divided by 5. Pwede rin. Okay? So, let's proceed to another example. Number 11. Okay, number 11. 2x squared. So, translate natin yan into verbal or verbal phrase. Twice the square of a number x. Okay? Twice the square of a number x. Twice the square of a number x. Okay, next, number 12. A subtracted from 8. Okay, pwede rin 8 diminished by a number A. Okay, so number 13, pwede po sa number 12, 8 minus a number A. Okay? So, number 13, the quotient of a number y and 7. Okay? So, the quotient of a number y and 7. Pwede rin y divided by 7 or a number y divided by 7. Pwede rin yan. Okay, number 14, 24 times or multiplied by, pwede ka mo gamit og times, pwede rin multiply ha, multiplied by the sum of pwede rin a number x and a number y, pwede rin idiretso mo ha, the sum of x and y. Okay, number 15, thrice the square of a number y. Okay, thrice the square of a number y. Pwede rin 3 times, pwede mong gamitin yung times, 3 times y squared. Okay, or 3 times the square of a number y. Okay, so lahat yan tama. So this is your final answer. Gusto ko lang i-shoutout ang ating mga bagong kaibigan. Team Organic Barkadas, mega love shoutout sa ating lahat dyan. Team Rampa, mega love shoutout, Rampa pa more. At of course, ang ating mga kaibigan sa Team Pangat, mega love shoutout sa ating lahat mga kapatid. At God bless and more power to everyone. Bye-bye. At maraming salamat sa panunood. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe para updated ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko. See you to my next videos. Bye-bye.